nomor 201, bait 1, 2 pakon bait 5. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Pinuji ma Naibata, Bapa ni Tuhanta Jesus Kristus, na dob manubuhkon hita paduahalihon, domu hubani banggal ni uhurni, marhitei parpuhoon ni Jesus Kristus humbani na matei, ase marpangarapan na manggoluh hita. Iramotkon do hita hinorhon ni gogoh ni Naibata, marhitei haporsayaon, ase das hita hu haluahon, na dob sirsir sipatalaron bani panorang parpudi. Ase taridah ma pitah ni haporsayaon nasiam, na harganan marimbang omas na ra seda, age pe domma iuji ibagas apuy, bahen puji-pujian, hasangapon ampa hamuliaon bani partalar ni Jesus Kristus. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Pinuji ma tongon Ham Naibatanami ibagas Kristus Jesus, na dob manlayak-layakkon idop ni uhurMu bannami, gabe jumpah hanami pangarapan na manggoluh ibagas Ham. Marhataridahan ma tongon pitah ni haporsayaonnami hu Bamu, marhitei na dob ipatubuh Ham hanami paduahalihon, janah ondos ma tongon goluh sisadokah ni dokahni in bennami. Marhiteihon ni in do ase roh hanami hu Bamu bani parsombahonnami on. Jalo anjaha ondos Bamu ma haganupan goluh ronsi pamujiannami das hubani partalar ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Domma ipasirsir Naibata marhitei Jesus Kristus hasasapan ni dosa hubanta. Marpangulaki do uhur ni Tuhan mangidah hita. Mandoding ma hita humbani buku doding Haleluya nomor 384, bait 1 pakon bait 2, bani bait paduahon Jongjong Kuria. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, na pansing janah pargogoh na so tarimbang, ibagas unduk ampa toruh ni uhur, roh do hanami mansopotkon dosanami na banggal in. Gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, maruhur sangsi, janah taruyun bani na masa i tanoh on. Hotop do soya pangkopkoponmu in ibahen hanami. Lang humbani gok ni uhurnami mangkaholongi Ham. Hapansingon pakon hasintonganmu pe gati do ipabutak hanami ibagas dirinami. Ai ma halani hagalekon pakon hurang ni haporsayaonnami hu Bamu. Bani haganupan dosanami in, marpangulaki ma uhurmu bannami, ibagas Jesus Kristus sihopkop hanami. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur ampa parholong atei hubani haganup jolma. Ihasiholi uhurMu do ase manggoluh hanami ibagas holong, damei ampa halayakonMu. Tapi gati do hanami lang mangasup mandalankon in dompak hasomannami. Hasadaon i tongah-tongahnami pe lape songon na hinarosuhkonMu, buei do halak na hiranan bani buah-buah ni haporsayaonnami. Hajongjongannami selaku garam pakon panondang, in pe gati do lang ihagoluhkon hanami. Bani haganupan hahurangan pakon dosanami in, marpanganju ma Ham bannami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurMu bangku pardosa on. Ham Tuhan Naibata Bapanami, simada kuasa ampa na gok hasintongan, domma ipilih janah ipapansing Ham hanami marhitei AnakMu Jesus Kristus. Tapi gati do lang ihajongjongkon hanami pandiloon ampa parsuruhMu in. Pingkiran ampa horjanami ari-ari pe, gati do lang songon na hinarosuhkon ni uhurMu. Age pasu-pasu na binereMu in pe, gati do ibahen hanami gabe dalan laho manundalhon Ham. Ronsi tanggung jawabnami laho manramotkon na tinompaMu marhitei na melestarihon lingkungan hidup, ai pe gati do lolei hanami. Bani haganupan panlaosionnami in, idop ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami in. Amen. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurMu bangku pardosa on. Tangar anjaha haporseai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ai seng dong ubahni, sabonar haganup do sidea mardosa, anjaha seng dong sipujion i lobei ni Naibata. Gabe ipintori do sidea marhitei silayak-layak halani idop ni uhurni, hinorhon ni panobusion bani na ibagas Kristus Jesus. Ia do ipajongjong Naibata gabe hitei pardearan marhitei haporsayaon bani darohni ai. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapan ma bani Naibata i babou. Amin. Malas ma uhurta, halani domma isasap Tuhanta dosanta, ase manggoluh ma tongtong tonduyta. Mandoding ma hita humbani buku doding Haleluya nomor 237, bait 1, 2, 3, pakon bait 4. Ai Jesus aku hona, pambahenanmu na so tama, sai sasaponi dosamu in, ibaen daroh ni Malas do uhurta in use, ai borsih humbani dosa pe, sai domma hita hu surga in, ai sonang do ijin. Roh ham bai Jesus pabodas ma, ai seng ra Ia manulak ham, parholong atei do Jesus in, tenger ma uhurmu. Malas do uhurta in use, ai borsih humbani dosa pe, sai domma hita hu surga in, ai sonang do ijin. Roh ham bai Jesus, ai holong do uhurni bani halak na roh, ai ipalua tonduyta in, ulang be madaoh in. Malas do uhurta in use, ai borsih humbani dosa pe, sai domma hita hu surga in, ai sonang do ijin. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Jeremia 3 ayat 14 das hubani 18. Mulak ma ale anak na marbalik, nini Jahowa, ai Ahu do tuannima, sihol buatonku do humbannima sahalak humbani sada huta anjaha dua halak humbani sada marga, anjaha boanonku do hanima hu Sion, anjaha bereonku do bannima parmahan romban hubani rosuh ni uhurhu, ai ma na marmahan hanima marhitei habotohon ampa hauhuron. Anjaha anggo martambah anjaha manggargar ma hanima i nagori in, nini Jahowa, bani ari ai seng be sapkonon ni halak pasal poti parpadanan ni Jahowa, seng be taringat ai ibagas uhur, atap ingat-ingaton ai seng be magouan pasal ai barang paulion ai. Bani panorang ai gonaron ma Jerusalem paratas ni Jahowa, anjaha martumpu hujai sagala bangsa sipajuh begu-begu, marsombah hubani goran ni Jahowa i Jerusalem, seng be ihutkonon ni sidea uhur ni na tendel anjaha na jahat in. Bani panorang ai ipadomu ginompar ni Juda ma dirini bani ginompar ni Israel, anjaha rap sidea mulak hun utara, hun tanoh na dob hubere gabe parbagianan ni ompungnima. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marembagaskonsi. Amen. Amenhon hita hata ni Tuhan na dob itangar hita siang ni ari on. Mandoding ma hita humbani buku doding Haleluya nomor 337, bait 1, 2 pakon bait 3, dodingkon hita sesuai hubani instruksi na adong bani slide. Bani bait patoluhon, Jongjong Kuria. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata na sasada in, Bapa pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh ronsi haganup na taridah pakon na so taridah. Ahu porsaya bani Tuhan Jesus Kristus na sasada in, Anak sasada ni Naibata, na tinubuhkon ni Bapa in sanggah na pe dong dunia on, Naibata humbani Naibata, na lihar humbani na lihar, Naibata na sintong humbani Naibata na sintong, na itubuhkon lang na itompa, sisada hadirion pakon Bapa in, marhiteihonsi do ijadihon haganup. Halani hita jolma pakon haluahonta do Ia susur hun nagori atas. Na gabe daging marhitei Tonduy Napansing, humbani si Maria sanggah na pe haliapan, anjaha gabe jolma. Na iparsilangkon mangkophop hita bani panorang ni si Pontius Latus, manaron na parngit janah itanom. Anjaha mulak manggoluh bani ari patoluhon mangihutkon surat in. Naik hu surga anjaha hundul siamun ni Bapa in. Janah mulak magira marhasoman hasangapon, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Seng dong ujung ni harajaonni. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, Tuhan janah Sipagoluh, na roh humbani Bapa pakon Anak in. Bapa ampa Anak in, na dob marsahap marhitei nabi-nabi. Ahu porsaya bani kuria na sasada in, gabe sada, pansing anjaha apostolis. Ahu manaksihon pandidion na sasada in, bahen hasasapan ni dosa. Anjaha mangarap do ahu bani parpuhoon ni sagala na dob matei, pakon bani hagoluhon simagira. Amen. Marmegah-megah ma hita tongtong, halani Tuhan Jesus do rupeita tongon. Mandoding ma hita humbani buku doding Haleluya nomor 306, bait 1, 2, pakon bait 3. Sebelum pembacaan warta banta bani siang ni ari on, ase sonari tangar hita lobei persembahan pujian humbani inang lansia, dob ai ilanjutkon use humbani inang Naomi. Humbani lansia, ya. Tenger ma uhurta bani pangurupion ni Tuhan, asal tangihon hita hata-Ni in. Mandoding ma hita hubani buku doding Haleluya nomor 386, bait 1 pakon bait 4, bani bait 4 jongjong kuria. Horas. Selamat hari Minggu. Salam hubanta haganupan, tarlobih bani nasiam. Na parlobei on dope na pertama sahali mamungkah ibadah i gereja on, bersama selamat datang, selamat beribadah. Mohon maaf, Pak Dodik, sudah hula gua enakin, jadi karbuan perasaan. Jadi panorang on ibadah nami ma songon penjelasan martabatta, na laho sipamasaon i gerejanta. Tuhan hita haganupan, kepada kita semua jemaat yang dikasihi oleh Yesus Kristus, mari kita bawakan di dalam doa pribadi maupun dalam doa kelompok maupun doa keluarga, saudara-saudara kita, orang tua kita yang dalam perawatan, baik yang sedang dirawat di rumah sakit maupun pasca pemulihan, demikian juga perekonomian jemaat, demikian juga anak-anak kita. Yang pertama kami bacakan Partonggoan Pangapohon Kuria. Pada hari Minggu tanggal 24 September 2025, Partonggoan Pangapohon Kuria hubani keluarga tinalin ni Bapak Sintua almarhum Dolok Sitebu. Sitobu. Sitobu. Maaf. Keluarga tinalin ni Bapak Sintua almarhum Dolok Sitobu, na ipamasa bani hari Minggu tanggal 28 September 2025, waktu jam 11.30 WIB, siluk dob salosei ibadah Minggu siang, marianan i lantai 2 Gereja GKP Cililitan, ase robe ma hita. Selanjutnya, Pangapohon Kuria hubani keluarga Bapak Jack Girsang, Inang Desi Boru Munte, iadobhon bani hari Minggu tanggal 5 Oktober 2025, jam 11.30 WIB, siluk dob ibadah siang, marianan i lantai 1. Ase robe ma hita. Kemudian sermon hadomuan khusus pesta olob-olob, iadobhon bani hari Rabu tanggal 17 September 2025, waktu jam 19 WIB. Tempat GKPS Lubang Buaya, dengan acara tambahan sosialisasi dan koordinasi pesta olob-olob Resort Cililitan. Informasi humbani panitia pesta olob-olob Resort Cililitan, pelaksanaan iadobhon pada tanggal 21 September 2025, tempat Gedung Pertemuan Sejahtera, Jalan Raya Pondok Gede nomor 56, Lubang Buaya, Cipayung, Jakarta Timur, ipungkah mulai jam 8.45 das bani jam 4 sore. Ipangindo dress code, pakaian Simalungun, bapa margotong, inang marsuri-suri, bulang. Na maposo menyesuaikan dengan catatan pakaian sopan dan rapi. Bani panorang ai, lang adong ibadah ilaksanahon i gereja on, jadi ijai do ganup marhungkul hita. Selanjutnya, informasi humbani seksi kategorial, ai ma seksi bapa, PA seksi bapa, iadobhon bani ari Kamis tanggal 18 September 2025, panorang jam 19 WIB, tempat lantai 1 GKPS Cililitan, na martugas humbani sektor opat, ase hubani bapa sektor opat ipersiaphon, na marhadomuan hubani hal on. Selanjutnya, ipangindo hubani haganup hita seksi bapa, ase roh dan siap latihan koor. Na pertama, ai ma sadari on, dob siluk ibadah kebaktian siang, bertempat i lantai 2. Selanjutnya, iadobhon bani hari Sabtu tanggal, domma selesai, hari Kamis tanggal 18 September 2025 jam 19 WIB, dob salosei PA. Humbani seksi kategorial seksi inang, kebaktian lapangan seksi inang Resort Cililitan iadongkon bani hari Sabtu sampai Minggu tanggal 19 sampai 12 Oktober 2025, tempat Wisma PGI Cisarua Bogor, titik kumpul BKN Cililitan pukul 6.30 WIB pagi. Kontribusi per orang Rp250.000, boi icicil dan bisa disetorkan melalui bendahara seksi inang, dan batas pendaftaran tanggal 2 Oktober tahun 2025. Ipangindo, iharapkon hubani ganup seksi, anggota seksi inang ase boi mandihuti acara on. Selanjutni PA ibadah PA seksi inang iadongkon bani hari Rabu tanggal 17 September 2025, panorang jam 17 WIB, ianan ruang sekolah minggu lantai sada GKPS Cililitan. Tema Beritakanlah Injil kepada Semua Makhluk. Pembawa acara Inang Julia Saragi, doa syafaat Inang Helen Munte, dan parambilan penginjil Rosmalina boru Damanik. Humbani seksi kategori Naposo, iadongkon do latihan kor dalam rangka pesta olob-olob, ai ma hari Minggu tanggal 14 September 2024, tempat GKPS Lubang Buaya. Selanjutni partonggoan Naposo GKPS Cililitan, iadongkon bani hari Minggu tanggal 28 September 2025, tuan rumah Jeremy Damanik dan Jehu Damanik, waktu jam 14 sampai selesai, dengan pembawa firman Pendeta Inang Pendeta Sarintan Silalahi. Selanjutni hubani anggota baru Naposo na lape mendaftar, ipangindo ase mendaftar dan segera membayarkan semua hak dan kewajiban. Humbani kategori sekolah minggu, pertukaran mimbar se-Distrik 7. Dalam rangka pertukaran mimbar se-Distrik 7, maka akan diadakan sermon gabungan guru sekolah minggu se-Distrik 7 pada hari Minggu tanggal 28 September 2025, waktu jam 19.30 WIB, dengan media Zoom meeting, dengan pembawa firman Pendeta Jan Kris Haryanto Sinaga, S.Th. Hubani haganup nasiam guru sekolah minggu, ipangindo ase mandihuti acara on. Selanjutni informasi partonggoan sektor, Jumat 19 September 2025, sektor sada na manjabui Inang Serlida boru Sianturi, tempat GKPS Cililitan lantai 3. Sektor 2 na manjabui Bapak Frinoli Haloho, bertempat di lantai 3 GKPS Cililitan. Sektor 3 tuan rumah Bapak Adong Haloho, bertempat di kantor BJ Maratur, Jalan Dr. Ratna nomor 331D, Jati Kramat, Kecamatan Jati Asih, Kota Bekasi, Jawa Barat. Partonggoan sektor 4, tuan rumah keluarga Bapak Halisman Saragi, tempat lantai 2 GKPS Cililitan. Sektor 5, tuan rumah keluarga CSY Sondang boru Purba dan Inang Sintua Emeritus S boru Damanik, bertempat di GKPS Cililitan lantai 1. Sektor 6, partonggoan parjumatanganan. Kelompok sada, tuan rumah keluarga Rimson Muara Jaya Purba. Kelompok dua, tuan rumah keluarga Jantileri Purba. Kelompok tiga, tuan rumah keluarga Irwan Purba. Kelompok empat, tuan rumah keluarga Dermawan Damanik. Kelompok lima, tuan rumah keluarga Robert Damanik. ase iparsiaphon ma na mardobuan hujai. Sonai ma warta na laho sinamasahon banta bani minggu on. Kita berdoa. Segala puji syukur kami panjatkan ke hadirat-Mu, ya Tuhan Allah Bapa yang bertakhta di kerajaan surga. Karena kami menyadari kami bisa berkumpul di tempat ini, kami bisa melalui hari-hari kehidupan kami, semua itu karena kasih anugerah-Mu yang tak terhingga kepada kami. Bapa, karenanya kami memohon selalu, Bapa, penyertaan-Mu dalam setiap langkah kehidupan kami. Kiranya Engkau memberkati setiap usaha kami, dan Engkau akan menjaga kami dalam setiap kehidupan kami dan menjauhkan kami dari segala uji pencobaan, ya Tuhan. Bapa di surga, pada saat ini kami berdoa dari tempat ini. Secara khusus kami berdoa untuk saudara-saudara kami, jemaat GKPS Cililitan, yang sedang sakit maupun yang pemulihan, baik yang dirawat di rumah sakit maupun pasca perawatan di rumah sakit. Bapa, Engkaulah yang menyertai setiap pengobatan mereka. Engkau berkati obat-obatan yang mereka konsumsi, demikian juga para medis yang menangani. Dan mampukanlah, kuatkan keluarga yang merawat saudara-saudara kami yang sedang sakit ini, agar bisa memberikan yang terbaik bagi mereka. Kami juga berdoa, ya Bapa, untuk anak-anak kami, baik dalam masa belajar, baik dalam masa pertumbuhan mereka. Berikanlah yang terbaik bagi mereka, ya Bapa, sehingga kelak anak-anak kami ini akan menjadi kebanggaan bagi kami orang tuanya, bagi kami orang tua, dan bagi kami gereja, dan menjadi kemuliaan bagi-Mu. Bapa di surga, Engkau cukupkan kebutuhan yang mereka butuhkan, bagi yang belajar, bagi yang sedang mencari pekerjaan, demikian juga bagi yang saatnya untuk mendapatkan jodoh. Kiranya Engkaulah memberikan yang terbaik bagi mereka, ya Bapa. Bapa di surga, kami juga berdoa secara umum untuk perekonomian kami, jemaat Gereja GKPS Cililitan. Kami mengundang Engkau, Bapa, campur tangan untuk setiap situasi perekonomian kami. Engkau berkatilah setiap upaya, setiap usaha kami. Biarlah itu menjadi salah satu cara-Mu, cara ataupun berkat dalam mendukung kehidupan kami, Tuhan. Dan pada akhirnya kami nantinya dapat memberikan yang terbaik bagi-Mu, berkat perekonomian kami yang selalu Engkau berkati, yang selalu untuk semakin baik, ya Bapa. Jika ada pun situasi perekonomian kami yang kurang baik, dari tempat ini, Bapa, kami berdoa, memohon. Kami mempertaruhkan iman percaya kami, Bapa, bahwa kami yakin Engkau akan memberikan yang terbaik bagi perekonomian jemaat-Mu. Engkau akan merecovery setiap kesulitan yang kami hadapi. Campur tangan Engkau, Tuhan. Karena kami yakin, sekalipun gelap, kuasa-Mu akan lebih besar, kuasa-Mu akan lebih terang dari apa pun yang sedang kami hadapi. Sekalipun itu, Bapa, kami berjalan di lembah kekelaman, karena kami yakin setiap perkara dapat kami tanggung di dalamnya. Itulah harapan kami, Tuhan. Itulah yang membuat kami semakin kuat, Bapa, semakin kuat dalam menjalani kehidupan. Bapa di surga, kami juga berdoa, Tuhan, secara umum. Engkaulah yang campur tangan untuk setiap persoalan dan situasi kehidupan kami. Bagi yang sakit, Engkau akan sembuhkan. Bagi yang berkekurangan, Engkau akan cukupkan. Dan yang bagi menderita, Engkau akan pulihkan, Tuhan. Engkau yang bekerja untuk setiap kehidupan kami, Bapa, pulihkan kami. Dan kami juga berdoa, Bapa, untuk semua kegiatan-kegiatan gereja kami, baik itu kegiatan-kegiatan umum, kegiatan kategorial, kegiatan kelompok kerja, kegiatan kegiatan sektor. Biarlah semua kegiatan yang dilaksanakan Bapa untuk menjadi kebaikan bagi kehidupan gereja kami, kehidupan bagi jemaat-Mu, dan nantinya Bapa akan nama-Mu yang semakin termulia. Terkhusus kami berdoa Bapa untuk persiapan pesta ulang tahun. Kami serahkan semuanya ke tangan pengasihan Tuhan. Campur tangan Engkau Bapa, Engkau akan cukupkan semua hal-hal yang berhubungan dengan ini. Engkau sehatkan kami semua jemaat-Mu yang tiga gereja, baik gereja Cililitan, Cipayung, Lumban Buaya, sehingga kami bisa datang ke tempat pesta ulang tahun ini dengan hikmat dan sukacita yang datang dari Tuhan. Dan kami benar-benar merasakan bahwa kehadiran Injil ini adalah sebuah kemenangan dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan, banyak hal yang ingin kami sampaikan di hadapan-Mu, Bapa. Tapi kami yang percaya, Engkau telah mengetahui, Engkau telah memilih dan memilah mana yang terbaik untuk kami. Terima kasih Bapa, kuasa-Mu-lah yang terjadi, kehendak-Mu-lah yang terjadi dalam kehidupan kami. Biarlah rencana indah yang telah Engkau siapkan untuk kami, Bapa. Di atas semua itu, Bapa, kami menyadari dalam setiap langkah kehidupan kami, kami banyak salah, banyak kekurangan, dan bahkan banyak dosa, baik itu sengaja maupun yang tidak kami sengaja, Tuhan. Karena Bapa, dengan segala kerendahan hati, kerendahan pikiran, dan kerendahan diri, kami datang ke hadirat-Mu, mohon ampun Bapa untuk dosa-dosa kami, dosa-dosa kami terhadap-Mu, dosa-dosa kami terhadap sesama saudara-saudara kami, agar kami layak di hadapan-Mu dan kami layak menerima rahmat anugerah yang akan Engkau berikan kepada kami. Inilah doa kami, Bapa, yang kami panjatkan melalui Anak-Mu Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Tenger ma uhurta hubani pangoluan ni Tuhan, asal pangindo hita hata in. Mandoding ma hita humbani Buku Doding Haleluya nomor 336, bait 1 pakon bait 4, bani bait 4 on jongjong kuria. Mulak hanami mangkatahon tarima kasih janah puji-pujian hubamu, bani haganupan holong pakon idop ni uhurmu na boi ijalo hanami. Bani panorang on martonggo homa hanami Tuhan hubani pemerentah nami, na bani panorang-panorang on Tuhan, buei tanggung jawab pakon sihorjahon ni sidea, marhite haganupan program na domma igarishon bani APBN, ajari Ham sidea Tuhan ase boi peka janah boi mamberi solusi na dear na terbaik hubani bangsa pakon negara nami. Sonai ma magei hanami ganupan Tuhan masyarakat Indonesia Tuhan, ase tongtong bere Ham hanami pangarapan na manggoluh, janah boi homa hanami berusaha laho mandalani pargoluhan nami, janah totap marpangarapan hubamu. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo homa hanami hubani pimpinan Sinode GKPS Tuhan, na domma tarpilih bani periode 2025-2030. Buei do pangarapan sura-sura humbani haganupan jemaatmu Tuhan, ase boi roh dear ni haganupan pelayanan, sonai homa persekutuan i GKPS. Martonggo hanami Tuhan, ase pimpinan sinode nami pakon haganupan full timer, sonai homa haganupan sintua syamas, calon sintua, calon syamas boi mangkorjahon haganupan tugas tanggung jawab ibagas na dear. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo ma hanami bani lingkungan nami, gareja on Jalan Bakti, Kelurahan Cililitan. Ham homa na mambere hubani haganupan tetangga lingkungan nami on uhur na bersahabat janah ra marsiarusan bani haganupan kegiatan-kegiatan na ilaksanahon gerejamu. Sonai ma haganupan Tuhan, hanami na hadir ijon Ham ma marpasu-pasu, janah Ham homa na mambere pangarapan na manggoluh hubannami, bani haganupan aha na sinura ni uhur nami. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, tongkin nari sihol ma tangaron nami ambilan na pinadas ni juak-juakmu inang Pendeta Sarintan Silalahi, Ham homa na mampersiapkan uhur pakon pingkiran nami Tuhan, ase boi in gabe bohal nami laho mandalani ari-ari ni goluh nami bani na saminggu on. Idop ma uhurmu Tuhan, jalo Ham ma tonggo elek-elek nami on ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Riap ma hita martonggo marhite tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma rosuh ni uhurmu nagori tongah on songon na nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobi Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Paima itangar hita ambilan na ipadas ni pendetanta inang Pendeta Sarintan Silalahi, ase siapkon hita ma uhur pakon pingkiranta na laho manjalo hata ni Tuhan in. Mandoding ma hita humbani buku doding Haleluya nomor 343, bait 1, 2 pakon bait 4. Damei ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Horas ma hubanta haganupan. Bapa inang, sonai age na maposo, paima ijalohon hita hata ni Tuhan na gabe ambilan na madear banta bani minggu sadari on. Halani on ope hanami parlobei sahali mangidangi bani ibadah minggu, hupatandahon ma lobei diringku. Halani adong peribahasa mangkatahon, tak kenal maka tak sayang. Hupatandahon diringku ase lambin ro dearni homa partuturanta. Bapa inang, goranhu ai ma Pandita Sarintan boru Silalahi, tinubuhkon ni inang boru Saragih. Au domma marrumah tangga, bapa na mangalop au ai ma bapa marga Girsang. Adong do jo marga Girsang? Cek, cek. Ea. Tapi bapa ai domma parlobei. Domma marujung goluh ia 3 tahun na dob salpu. Hanami ibere Tuhan dua niombah, na boru haduasi. Sonari masih kelas 3 SMP, pakon kelas 2. Sonai ma perkenalan singkat hu tongah-tongahta. Janah au ma pandita manggantikkon Pendeta Dedi Roni. Ea. Na imutasihon pandita, pimpinan sinodeta, hanami sebenarni change do asa tene, tukar tempat. Pendeta Dedi Roni hu resortku hinan, hu resort Setia Negara Pematang Siantar, au hujon hu resort Cililitan. Ea. Oh, nini tene. Ya, tarima kasih ma. Halani ai jalo hita ma hata ni Tuhanta. Humbani Injil Lukas bindu 15, ayat 11 das hubani ayat 32. Basa hita ma teks ni ambilanta on, marresponsoria ma hita, hubasahon ma ayat ganjil, bapa inang sonai age na maposo ayat genap. Limbaga pasal anak na magou. Dob ai nini ma use: Adong ma dua anak ni sada halak. Anjaha seng pala piga ari i pudi ni ai, ipatumpu sianggian ai ma haganup parbagiananni ai. Dob ai laho ma ia hu nagori na daoh, anjaha ijai ma iparbois-bois artani ai marhitei goluh na so marrantei. Jadi laho ma ia tondok bani sada halak parnagori ai, gabe isuruh ma ia marmahan babuy hu jumani. Jadi ipaulak ma uhurni hu bagas, nini ma: Buei ni in gajian ni bapa, na marlobih-lobih bani sipanganon, hape au matei gayuran do ijon. Seng talup be au goranon anakmu, bahen ham ma au songon sada halak gajian bamu. Marsahap ma anak ai bani, "Ham bapa, domma mardosa ahu hu nagori atas ampa hubamu. Seng talup be goranon ahu anakmu." Alop hanima ma anak ni lombu na pinamombur ai, anjaha sayat ma, ase mangan hita anjaha marmalas ni uhur. Tapi i juma do anak ni sikahanan ai. Jadi rongkonsi ia hun dohor hu rumah, ibogei ma sora ni musik ampa na manortor. Jadi nini ma hubani, "Domma roh anggimu, jadi isayat bapanta do lombu pinamombur ai, halani jorgit do ia mulak." Tapi nini ma mambalosi bapani ai, "Martahun-tahun ma ahu mambalosi ham, anjaha seng ongga hulanggar parentahmu, tapi anak ni hambing pe lang ongga ibere ham bangku, ase marmalas ni uhur ahu ampa huan-huanku. Jadi nini ma hubani, "Ambia, tongtong do ho rap pakon ahu, anjaha haganup na dong bangku in, ho do simadasi." Amin. Ai ma dasni. Bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, ongga do ham magoan? Ongga. Sanggah jumpah na mago ai, naha do pangahapmu? Malas atap pusok? Iya. Pasti malas uhurta kan, ai do kan? Anggo misalni ibaen hita lobei contohni magoan dompet, magoan duit, magoan cincin, atap magoan benda maningon lobei tene, tapi ijin jumpah hita na mago ai, pasti pangahapta ai ma marmalas ni uhur. Sedangkan benda pe na mago hinan gabe jumpah, sonai ma malas ni uhurta. Apalagi ma anggo keluargata na sadokah on mago tanda petik. Na sadokah on dia hilang tanda petik. Tapi mulak ia hubanta, pasti lobih ma homani malas ni uhurta. Bani ambilanta on, Bapa inang, bani Injil Lukas 15 on, on sada limbaga na sangat terkenal, na patugahkon pasal sonaha holong ni Naibata, holong ni Jesus in hubani halak na mago. Anggo nini bani limbaganta on, adong ma dua anak ni sada halak. Anak sikahanan pakon anak sianggian. Anak sianggian on, dia ingin bebas. Ia sihol laho humbani bapani ai, na sadokah on riap sidea pakon bapani ai. Tapi halani sihol bebas, tidak terikat kepada aturan-aturan ni bapani ai, janah sihol ia menikmati di luar Tuhan, menikmati keinginan-keinginan dunia, nini hubani bapani, Bapa, bere Ham ma hubangku arta na sahira parbagiananku, nini kan? Nah, anggo domma bicara tentang arta, tentang duit, tentang mamon, anggo boi namin podas ma namin ai banta. Kan ai do? Apalagi ma arta warisan. Anggo bani budaya ni Jahudi, anggo arta warisan lang boi sebenarni on ibagi anggo manggoluh dope orang tuani. Bani budayanta pe nai do kan? Nah. Pori pe domma ibagi orang tuani dalam arti on holi rumah na i jalan, aduh. Halo, na i Taman Mini, bani si Kahanan nini misalni kan. Deposito na i BCA 1 M i nomor 2 nini kan. Rumah na sonon banggalni bani si Anggian nini. Omasku, berlianku, hubani boruku nini. Kan ai do? Tapi lang boi dope ibagi ai, anggo lape marujung goluh orang tua ai. Kan ai do kan? Nah. Hape nini bani ambilan on. Si Anggian ai, manggoluh dope bapani ai. Tapi nini, Bapa, bere Ham ma bangku humbani arta in na sahira parbagiananku. Dia ingin bebas humbani keterikatan pakon bapani ai. Dia ingin menikmati artani ai dengan menikmati kesenangan-kesenangan dunia dengan arta na dong bani ai. Janah tongon bapa inang nini, bapa ai pe homa bapa na bujur do homa ia. Age pe borit do ibagas uhur ni bapa ai, kan ai do kan? Halani ipaksa ibagi arta ai. Itu melukai hati bapa sebenarnya. Karena belum saatnya dia menerima harta warisan itu. Tapi di dalam kasih ni seorang bapa, sekalipun sakit di dalam hatinya, tapi halani holongni homa hubani anakni ai, ibere do homa. Nah, mungkin adong do homa sonai bapa na ijon on kan? Bagi ma arta i pa nini, ibagi ham homa ni, akhirni ham jadi aha do? Adong do sonai ge, ibagi arta ai kan. Jadi bapa ai use mangontrak. Halani domma habis, ihabiskon anak ai arta na domma adong hinan. Jadi mangontrak use bapa ai, das hubani ujung ni goluhni. Mudah-mudahan GKPS Cililitan lang adong sonai tene. Amin. Nini bani ambilan on. Jadi ibagihon ma artani ai bani sidea. Ibagi dua. Bani budaya Jahudi, anak si Kahanan dua partolu. Bahkan ma tong. Anggo hita Batak, nai do homa? Nai do tene. Hubani si Anggian, sapartolu. Rumah ma ra ai tene. Anggo dong rumah, anggo lang adong rumah. Akhirni ibagi ma tongon, kan bahat ma ra duit ni na bayak on. Halani na bayak do Tuhan ai, kan ai do, ibagi. Dob kosi adong nini, seng pala piga ari pudini ai ipatumpu si Anggian ai ma haganup parbagiananni ai. Dob ai laho ma ia hu nagori na daoh, anjaha ijai ma iparbois-bois artani ai marhitei goluh na so marrante. Arta na adong nongkan ai, di dalam kasih bapa itu domma ibere, age pe namin, lape namin patut hubere on. Tapi halani domma ipaksa anakkon hubere ma, kan ai ma i. Tapi salah mampargunahon do anak si Anggian on. Parbagiananni ai nini, laho ma ia hu nagori na daoh, karena dia mau menikmati kesenangan dunia. Iparbois-bois artani ai marhitei goluh na so marrante. Ternyata bapa inang, tongon inikmati anak si Anggian on do na ginoran kenikmatan dunia. Dia sudah bebas humbani aturan-aturan ni bapani ai. Halani domma daoh ia, kan ai do? Anggo misalni on, misalni i Jakarta on ma anak ai pakon orang tua ai, laho ma ia hu Amerika. Kan ai do kan? Iparbois-bois artani ai. Tapi bapa inang, ternyata on laho mangkatahon, kalau kita jauh dari Tuhan, Anggo daoh do hita humbani Bapa in, ternyata nini ijon dob ni menderita do hape. Kalau kita jauh dari Tuhan, lang marosuh ham rap pakon Tuhan ai mandalani goluh domu bani aturan-aturan ni Bapa in, pasti hidup kita akan sesat dan akhirnya pasti menderita. Anggo dong istilahni ai, nikmat membawa sengsara. Nai ma anak sianggian on, nikmat do tongon ia jauh dari bapaknya itu. Nikmat do tongon mambois-boiskon, berpoya-poya, mamboiskon arta na domma ipaondos bapani ai hubani. Di situ dia tidak lagi bersama dengan bapaknya. Harta yang begitu berharga pun lang ipake be ai romban hubani harosuh ni Tuhan. Anggo nini bani ambilan on, dob iboiskon haganupan ai, masa ma lohei maningting i nagori ai, anjaha ia mulai ma marhahurangan. Halani domma lang adong be, domma homani na sajongkal on kelaparan. Yang paling hina sekalipun ihorjahon ma ai. Ai ma laho ma nini ia hubani sada tondokan bani sada halak parnagori ai. Isuruh ma ia marmaha ni babu i. Babu i bani halak Jahudi ini binatang yang najis. Horja yang rendah, bahkan yang najis do on. Na haram namine laho marmaha ni babu i. Anggo hita i Saribu Dolok do marmaha ni babu i gabe kaya. Kan ai do kan? Kan ai do? Janah lang najis marmahan babu i, memelihara babu hita i huta, kan ai do kan? Adong do marturi-turian nini. Sada halak, sada keluarga. Humbani babu i ai do homani anakni, adong gabe pengacara, adong gabe dokter, adong gabe pekerja di bank swasta yang bonafit. Pokokni keberhasilan anakni halani memelihara babu i. Bahkan nini, anggo mulak di inang ai hun pesta, na isungkun lang pasal domma mangan bapa. Tapi, halo, domma mangan babu ita nini kan? Karena begitu berharganya babu i ai. Karena untuk menambah, kita katakanlah, ekonomi di tengah-tengah keluarga. Adong ijon na ipabanggal halani ipelihara orang tua babu i. Alah. Artini lang sihol sebuton nami tene kita dibesarkan oleh B2 tene. Tapi mau dikatakan bahwa anggo banta halak Batak, babu i ini adalah bisa menambah ekonomi keluarga. Anggo pelihara hita babu i kan? Tapi anggo bani halak Jahudi, marmahan babu i, ini pekerjaan yang haram, yang najis. Tapi ai pe pekerjaan yang hina itu pun ihorjahon anak sianggian on do, na penting boi mangan. Jadi Bapa Inang, memang orang yang sudah jauh dari Tuhan, hidup kita pasti menderita. Bahkan hidup kita bisa menjadi hidup yang najis. Halani ai nini ijon, diatei ma Bapa Inang. Anak sianggian on, na domma nongkan laho manadingkon bapani, na domma mamboiskon arta warisan na domma ibagihon hubani ai. Diatei ma ia tersadar. Kan ai do? Nini bani ambilanta. Jadi ipaulak ma uhurni hu bagas. Ipaulak ma uhurni hu bagas. Istilah sonon. Mengintrospeksi diri ge. Manosal. Ai tene. Horjangku on ma hape ni marmaha ni babu i. Hape bapakku na kaya do i huta. Kan ai do kan? Pengenalan diri siapa? Dan pengenalan dirinya siapa Tuhan? Ai sonon ma hape ni doyukku, hape bapakku, bapa na bayak do. Begitu najisnya saya sebenarnya hidup di luar Tuhan. Nini ijon, bahwa dia lang sebatas manosal. Ai bahat do jolma ge manosal bani horja na lepak na hinorjahon. Sampe tangis-tangis, anai kan. Tapi tidak ada perubahan. Lang adong na sihol ihorjahonni, hanya manosal. Martonggo pe patugahkon panosalan, sampe tangis. Tapi lang adong, aduh ai. Pertobatan dalam arti melakukan sesuatu. Anggo bani ambilan on nini, ipaulak ma uhurni hu bagas, dob konsi ai nini, misir mando ahu marayak bapa. Misir mando ahu marayak bapa, huhatahon ma hubani, ham bapa, domma mardosa ahu hu nagori atas ampa bamu. Dia menyadari bahwa keadaanku yang sangat hina ini, anggo mulak ahu bani bapa, pasti ijalo do ahu. Age pe sebenarna layak be ahu isobut gabe anakni, kan ai do kan? Jadi pengenalan diri tentang siapa dia, tentang bagaimana dia melukai hati bapanya, bagaimana dia hidup di luar Tuhan, menikmati kesenangan-kesenangan dunia, dan akhirnya ia menderita. Tapi isobut ia do bani ambilan on, ham bapa, domma mardosa ahu hu nagori atas ampa bamu. Itandaini bahwa ia domma mardosa hubani Tuhan in. Domma mardosa ia karena dia sudah melukai hati bapanya. Hita pe gati do melukai hati Tuhan. Tapi na menarik, karakter anak sianggian on, ai ma karakter saat dia mengenal dirinya, na domma mangkorjahon goluh na so marrantei. Anggo isobut nongkan ijon kan aha do nini horjani nongkan ai. Massam ma tene, anggo ididah hita ijon, bagaimana goluh na so marrantei na hinorjahonni. Tapi ternyata adong kerendahan hati, martoruh ni uhur i lobe-lobe ni bapani. Nini ijon, seng talup be ahu goranon anakmu, bahen ham ma ahu songon sada halak gajian bamu. On niat dope on, niat, kan ai do kan? Ada niat dalam hatinya, ahu mulak ma ahu hubani bapangkai. Baru huhatahon ma lobei, tongon, ai domma mardosa ahu bamu, domma mardosa ahu bani nagori atas, seng talup be ahu anakmu, tapi bahen ham ma ahu gabe pangkorjamu, kan ai do kan? Lang sihol isobana angkat, ai, jalo ham ahu gabe anakmu, lang sonai. Yang dia harapkan hanya, mudah-mudahan holi bapakku ipake ahu gabe pangkorjani, kan ai do kan? Ipake gela ahu gabe pangkorjani. Lang laho ipaksahonni bapani ai manjalo ia, lang. Ipakeni gela holi ahu gabe pangkorjani, na penting boi ahu mangan. Halani ijon ahu domma gayuran. Tapi bapa inang, ididah hita ma bagaimana respon bapani ai. Ididah humbani na daoh pe, itatap bapani ai ia. Domma maidop uhurni bapani ai. Lape nongkan roh niombah ai, marunduk ni uhur, mangkatahon ia pardosa, tapi bapani ai sandiri do berinisiatif laho manjumpahkon anakni na mago ai, manrohop anakni ai. Itu adalah bukti kasih bahwa bapani ai pe hapeni siholan tumang do bani anakni ai. Bapani ai pe hapeni selalu menantikan anakni na mago nongkan ai mulak hubani. Ai do ase ididah, doh dopeni, tor bapani ai do langsung roh. Kan ai do kan? Sonai ma gambaran ni Tuhan Jesus hubanta, bapa inang. Pasti hita pe gati do hita on mago, tanda petik. Gati do hita sesat. Gati do hita melukai hati Tuhan. Marhitehon ni horjanta na lepak, marhitehon ni pangabakta na lepak, marhitehon ni pola pikirta na salah, pakon haganupan tindak tanduk ni hidupta yang mungkin juga melukai hati Tuhan. Tapi Tuhan ai hape ipaima-ima do hita, ase mulak hita hubani. Holong ni Tuhan yang tidak bersyarat. Holong ni Bapa na i tanoh on do gati bersyarat, kan ai do? Ai do, Bapa? Naha do holong hubani niombah ai? Bersyarat do homa? Marlajar ma hita hubani holong ni Jesus on. Age pe hita gati kahou, gati melukai hati Tuhan, gati lang manjolom, lang mangkargahon arta na ibagi Tuhan ai hubanta. Aha ma arta na tang sijengesan na ibere Tuhan bamu? Aha do? Arta hagoluhan. Kan ai do kan? Hagoluhan do ma ibere hubanta. Ibere hasehaton, ibere gogoh, ibere berkat-berkat yang lain atap aha pe deba in. Kan ai do kan arta na legan ai. Tapi gati do hita lang mangkargahon arta na binere ni Tuhan ai. Ai pe sirsir do homa Tuhan manjalo hita. Sirsir do homa Tuhan mengampuni hita. Kasih Allah yang tidak bersyarat. Ai ma isobut kasih agape. Kasih yang tidak mengharapkan imbalan. Anggo bujur do au ihaholongi Tuhan, lang porlu au porsaya bani Tuhan ai. Kan ai do kan? Tapi karena Tuhan kita adalah Tuhan yang Maha Pengasih dan Maha Pengampun, maka di sanalah saya semakin setia mangirikkon Dia. Karena Tuhanku adalah Tuhan yang Maha Pengasih. Tuhanku adalah Tuhan yang sangat mengasihi kita. Dia mau menerima kita. Bahkan nini bani ambilanta on, nini Bapa ai ma dompak jabolonni. Boan hanima ma pakeian sijengesan anjaha pakeihon hanima ma ai bani. Bahen hanima ma sada tintin bani jari-jarini, ampa sipatu bani naheni. Ini gambaran tentang penerimaan Tuhan kepada anak na magou ai. Bahwa sekalipun anak ai mangkatahon nongkan, seng talu be au goranon anakmu. Bahen ham ma au songon sada halak gajian bamu nini. Tapi Tuhan ai hapeni, engkau tetap anakku. Age pe magou ho, tetap do ho anakku. Itulah kasih yang tidak bersyarat. Bahkan isobut nini bani ambilanta on, marpesta, kan ai do kan? Marmalas ni uhur, karena anak yang hilang telah kembali. Songon nongkan ai kehilangan dompet, tumang gelah hita sonai ma malas ni uhurta, kan ai do kan? Apalagi ma keluarga. Anak yang sudah lama hilang, terpengaruh oleh arus dunia ini, tapi kembali ke jalan Tuhan yang benar. Bukankah itu sukacita yang paling besar? Jadi aha do Bapa Inang malas ni uhurmu sibanggalan? Aha do malas ni uhur ni keluarga sibanggalan? Aha do Inang? Arta do, arta dunia on do? Lang salah, arta dunia pe bagian dari sukacita do ai. Kan ai do kan? Pakorjaan ni niombah ai do na beteng-beteng. Ai tumang do hansa malas ni uhur ai. Nah, anggo lang beteng-beteng horja ni niombah ai, lang marmalas ni uhur be ham. Nini ibani ambilanta on, sukacita paling besar adalah pada saat anak yang hilang kembali kepada Tuhan. Sanggah ididah ham Inang, bapa ai lang ongga marminggu, lang ongga partonggoan, tiba-tiba mulak ia hubani Tuhan. Rajin marminggu, rajin partonggoan. Bukankah itu malas ni uhur sibanggalan? Kan ai do. Jadi malas ni uhurta bukan standar dunia. Anggo dear ekonomi baru marmalas ni uhur. Karena ekonomi tidak akan selalu stabil. Kan ai do kan? Nah. Jadi malas ni uhurta na tang sibanggalan ai ma. Anggo nini bani Johannes. Aha do nini? Malas ni uhurhu sibanggalan ai ma. Anggo hubogei anakku marparlaho ibagas hasintongan. Baik ma ai. Ai ma malas ni uhurhu sibanggalan. Malas ni uhur ni orang tua sibanggalan. Ai ma anggo hubogei anakku marparlaho ibagas hasintongan. Ai ma homa malas ni uhur sibanggalan bani ambilanta on. bani limbaga pasal anak na mago on, ternyata sukacita besar di surga. Sukacita besar ni Tuhan ai ma kalau anak yang hilang-hilang itu kembali kepada Tuhan. Ai ma homa age malas ni uhurta, Bapa Inang. Tarlobih domma da 122 tahun Ambilan Namadear i tanoh Simalungun. Malas ni uhurmu sibanggalan ai ma. Anggo au pakon hasomanku sarumah, Jahowa do sibalosan nami. Kan ai ma kan? Daripada ham hu gareja, bapa ai ja. Nah, ai do. Bapa hu gareja, inang hu mall misalni kan. Nah. Atau hita orang tua hu gareja, niombahta atap na huja, kan ai do. Jadi, anggo ididah hita satu keluarga rup marminggu, kan ai do malas ni uhur ai? Kan ai do kan, Bapa Inang? Halani aha pe nini? Na porlu banta ai ma, songon topik mingguanta sadari on, marolop-olop manjalo parmulak ni anak na mago. Anak na mago ongga do ham, dob mulak ham hubani Tuhan, sonai ma hape ni pesta malas ni uhur. Anggo nini buka hita lobei bani Lukas 15 ayat 7. On limbaga pasal biri-biri na mago. Lukas 15 ayat 7. Huhatahon ma bani nasiam, usih hujai, buenan do malas ni uhur i nagori atas, mangidah sada pardousa na ra paubahkon uhurni, ase mangidah 99 parpintor na so pala paubahkon uhur ni sidea. 99 halak yang merasa pintor. Kan ai do kan? Tapi lang ra paubahkon uhur. Tapi sada halak na merasa berdosa dan mau paubah uhur. Ternyata nini, buenan do malas ni uhur i nagori atas. Satu saja kembali kepada Tuhan. Luar biasa do hape ni malas ni uhur i nagori atas ai. Hurasa lang pitah i nagori atas, i keluargata. Niombahta sada gelah. Tongon-tongon martuhan ia, lobih do malas ni uhurta. Kan ai do kan? Ai do ase orang tua, anggo boi namin niombah ni haganupan, sintua nian. Kan ai do? Samas, pandita, kan ai do kan? Anggo boi. Age pe lang jaminan homa. Sintua, samas, pandita, lebih baik dari pagori ni kuria. Kan ai do, lang jaminan homa, tapi harapanta kan anggo domma ia parhorja, hidupnya pun haruslah lebih baik. Aha nang? Adong penguasaan diri. Iya. Nah, nini ijon, pertobatan itu perlu. Bertobatlah. Tapi ulang sebatas manosal. Martonggo sampai tangis-tangis, ampuni au Tuhan. Tapi pertobatan kita seringkali pertobatan seperti Kristen tomat. Aha do Kristen tomat on? Bertobat, baru kumat lagi. Nah, ai ma Kristen tomat, kan ai do? Hape anggo na bertobat, pertobatan sejati nini Martin Luther, pertobatan itu adalah tidak mengulangi kesalahan yang sama. Ai ma pertobatan yang sejati, tidak mengulangi kesalahan yang sama. Anggo domma na botoh marjudi, ai mambahen ham roh miskin ni, ulang be ihorjahon ai, kan kira-kira sonai ma ai. Kan ai do kan? Halani songon doding ai do ai. Aha do nini ge? Alo, dolok Simarjarunjung. Aha do nini? Alo. Dolok Simarjarunjung, anggo torus iturturi, bois do ai. Nai ma homani age na marjudi ai. Bue pe arta, anggo marjudi do torus, bois do ai. Jadi ulang ge dob kosi kalah sahali kan, ai martobat ma au Tuhan, ai domma tarjual mobil nami, misalni kan. Tapi ulang tong judi online, misalni. Kan? Kan berarti mengulangi kesalahan yang sama. Nah, adong do jo parjudi online. Lang tene, bujur-bujur do. Alo. Jadi Dolog Simarjarunjung ai pe anggo iturturi bois do ai. Sonai do gearta. Domma iboto ham bahwa marjudi ai lang dear. Bertobat do ham tongkin. Dob konsi ai, iulahkon use, menderita holi ham. Kan ai do kan? Nah, jadi nini ambilanta on, pertobatan yang sejati itu tidak mengulangi kesalahan yang sama. Bahkan bertobat ai, kata Junani disebut metanoia. Metanoia artini berbalik 180 derajat. Berbalik arah. Hujon hinan, mulak au hujai. Kan hujon ma au. Kan ai do? Kan ada 180 derajat. Nah, ulang 360 derajat. Mulak use. Kan anggo 360 kan sonon ma. Tongkin, baru mulak use. Kan ai ma 360. Pertobatan. Pertobatan dalam arti metanoia, berbalik arah 180 derajat. Anggo domma berbalik hujai, hujai ma, ulang lalap balik use. Anggo nini si Tukul, kembali ke laptop nini kan. Nah, langsung ai. Jadi anggo benar-benar domma bertobat. Kalau sudah kembali, kembali. Pada kita sudah kenal diri, kenal Tuhan, au pardosa do au, tapi Tuhanku Maha Pengasih, aku datang kepada Dia, maka aku harus datang kepada Dia dan bertobat sungguh-sungguh, hidup domu hubani harosuh ni Tuhan. Karakter anak sianggian, awalnya dia ingin bebas dari bapanya, tapi dob konsi manaron ia sadar diri, kembali kepada Tuhan. Tapi aha anak sianggian on? Ulang-ulang on do homa hita. Anak sikahanan on nini bani ambilanta on. I juma do anak sikahanan ai. Jadi roh konsi ai hundohor hu rumah, ibogei ma sora ni musik ampa na manortor. Gabe idilo ma sahalak humbani jabolonni, ipapangke ma atap aha do na masa. Ihatahon ma nini, domma roh anggimu. Jadi isayat bapanta do lombu pinamombur ai, halani jorgit do ia mulak. Naha anak sikahanan on? Marah. Nah, marah dia, bapanya menerima anggini. Nah, marah hita, Tuhan menerima halak pardosa. Ah, kan? Kan ai do on kan? Diida hita bani ayat 28 ai. Jadi marah ma ia. Dia marah kepada bapanya yang penuh kasih. Karena menurut dia bapanya itu pilih kasih. Anggingku, sonai ma iparbois-bois artamuna, domma ibere ham hubani, hape au rup pakon ham torus. Au melayani ham torus, nini kan? Hambing pe lang tarbahen ham, nini kan? Kan ai do? Ulang antar lombu, hambing pe lang ibere ham. Mambahen malas uhurhu, nini kan? Tapi memang bapa bani perumpamaan on, bapa parsabar. Kan ai do kan? Sabar do bapa on bah. Lang marah homa ia kan, lang songon bapa dunia on. Aha urusanmu ini? Artaku do artaku, urusanku artaku, nini homa kan. Ah, tapi anggo bapa na bani ambilanta on, ai ma gambaran ni Tuhan Jesus. Dia adalah bapa yang sabar menghadapi anak-anaknya. Age pe anakni ai protes, anakni ai marah, menganggap dia tidak adil, menganggap dia tidak apa, dia pilih kasih. Tapi aha nini Tuhanta ai? Nini bani ambilanta on. Nini ma mambalosi bapani ai, ayat 30. Ayat 31. Jadi nini ma hubani, Ambia, tongtong do ho rap pakon au, anjaha ganup na dong bangku in, ho do simadasi. Berarti rup do torus anak ai pakon bapani ai. Tapi dia tidak mengenal bapanya yang sesungguhnya. Ulang-ulang songon anak sikahanan on do homa hita. Rup hita pakon Tuhan ai melayani. Kan ai do kan? Rup mangkorjahon na madear. Tapi saat Tuhan itu menerima orang berdosa, kita mengatakan, "Mengapa Engkau Tuhan memberkati si pardosa ai? Hape au melayani ham 24 jam. Sonon do homa keadaanku, lang ibere ham hubangku malas ni uhur." Ulang-ulang kita sama dengan anak sikahanan. Kita protes. Padahal nggak hakmu memprotes kasih Tuhan yang tak bersyarat itu. Aturan ni namine, kalau Tuhan menerima si pardosa, maka kita harus juga mau menerima si pardosa. Kalau Tuhan menerima dengan sepenuh hatinya si pardosa ai, mengampuni dia, menerima dia, tontu ai do homani namine sikapta hubani halak pardosa. Ulang justru sebalikni, hita lalap merasa sidearan, merasa hidup kita lebih pasingan, merasa kita lebih pintoran. Sehingga saat orang lain melakukan dosa, ianggap hita ma ia adalah lang patut ia gabe anak ni Tuhan. Hape Tuhan sendiri mau menerima dia jadi anaknya dan berpesta ria. Ai do ase nini bani ayat 32. Tapi patut do hita marmalas ni uhur anjaha marmegah-megah. Ai na dob mate do anggimon gabe manggoluh, anjaha na dob mago do ia gabe jumpah. Baik okkam ma, na ianggap domma mate, halani dokah ma lang roh. Kan ai do kan? Mati secara rohani. Kan ai do on? Yang dianggap tidak akan mungkin lagi kembali. Sudah mati secara rohani. Hape mulak. Na ianggap domma mago, hape jumpah use. Bukankah kita harus bersukacita? Alani ai do bapa inang, bani ambilanta on, ipaingat do hubanta. Kalau ada saudara kita, keluarga kita, yang menurut kita mati secara rohani, hilang arah hidupnya, saat dia kembali, ai ma malas ni uhur na tang sibanggalan. Maka belajarlah dari anak sianggian ai, ulang anak sikahanan, merasa benar diri, padahal Tuhan menginginkan supaya kita juga bisa menerima orang yang sudah hilang selama ini dan kembali kepada Tuhan. Bapa inang hita haganupan, na pasti haganupan do ongga hita mungkin dalam posisi anak sianggian pakon anak sikahanan. Tapi Tuhan selalu menanti kita di dalam kesetiaan-Nya. Ase hita mulak hu Bani, anjaha ipaima-ima Tuhan in do hita. Tapi pertobatan ai, bapa inang, ulang itunda. Anggo dong istilah ni, bertobatlah sebelum terlambat. Nah, ibai kan? Nah. Anggo anak yang hilang bisa kembali, harta yang hilang bisa dicari, tapi waktu yang hilang tidak bisa kembali lagi. Halani ai, pakailah waktu untuk bertobat dan baliklah sekarang juga kepada Tuhan. Ulang ipaima ham patar, apalagi mangkatahon holi ma au bertobat. Holi, holi, holi. Das mate ham, lalap lang bertobat. Ai do ase isobut, bertobatlah sebelum terlambat. Karena Tuhan juga menginginkan kita untuk kembali kepada Tuhan. Dia tunggu kita dengan kesetiaan-Nya. Tuhan siap mengampuni dosa-dosa kita. Karena Tuhan yang kita imani adalah Bapa yang penuh kasih dan pengampunan. Mandoding ma lobei hita. Doding ni bahasa Indonesia. Bertobatlah dan balik pada Bapa. Bertobatlah dan balik pada Bapa. Dia tunggu kau dengan kesetiaan-Nya. Tuhan siap mengampuni. Idokkon hita sahali nari, Bertobatlah dan Balik pada Bapa. Bertobatlah dan balik pada Bapa. Ia tunggukan dengan kesetiaan-Nya. Tuhan siap mengampuni dosamu. Oh, baliklah pada Bapa. Oh, baliklah pada Bapa. Oh, baliklah pada Bapa. Jangan lepas, hai sobatku. Tuhan tunggu kepadamu. Oh, baliklah pada Bapa. Martonggo ma hita. Tarpuji ma Ham, ale Tuhan Naibata Bapa nami, na dob mangondoskon hata hagoluhan in hubannami bani panorang on. Banggal ni holong-Mu tongon hubannami, jolma pardosa on, na gati tongon hanami magou. Tapi sirsir do Ham paimahon parmulak nami humbani dalan nami na lepak, hubani dalan na hinarosuhkon-Mu. Ipaima Ham do parmulak nami, Tuhan. Janah ijin sirsir hanami mulak hu Bamu, parlobei do Ham manrohop hanami bagas holong-Mu. Tanda na ijalohon Ham do hanami humbani haganupan keberdosaan kami. Lang talup be namine hanami gabe anak-Mu, halani domma manggoluh hanami ibagas harosuh ni kedagingan nami. Tapi torus do Ham paimahon parmulak nami, Tuhan. Songon anak na magou in, dob mulak ia hu Bamu, ijalo Ham ia. Iampuni Ham do goluh ni na lepak in. Tuhan menerima dia kembali menjadi anak Tuhan. Bahkan sukacita i nagori atas luar biasa atas pertobatan satu orang. Halani ai, Tuhan, ajari Ham hanami untuk semakin mengimani bahwa kami percaya kepada Tuhan yang sangat mengasihi kami. Anak yang mau menerima kami dalam keberdosaan dan kekurangan kami. Ipatalup Ham torus hanami, Bapa, manjalohon pengampunan na humbamu. Ase ajari Ham hanami untuk semakin mengenal diri dan mengenal Tuhan yang kami imani adalah Tuhan yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Tarima kasih ma Bamu, Bapa. Bani panorang on riap hanami marunduk ni uhur, manonggohon orang tua nami, hasoman nami na ibagas proses pemulihan. Bapa Faber Simarmata, Inang Adelina Sirait, Iwan Aritonang, niombah ni almarhum Sintua Les Mariani boru Purba, Inang Sorta Silitonga, Inang Sintua Risma Saragih, Inang Samina Saragih, orang tua ni Inang Erisnawani Purba pakon Inang Sintua Benny Manria Purba, Inang P. boru Pangaribuan, orang tua ni Riki Silitonga, Brina Damanik, pemulihan, Bapa Suesdin Saragih, Sintua Doktorandus Jamulianer Saragih, Deron Purba, niombah Bapa Rimson Purba, Bapa Broni Girsang, Bapa Darwin Munte, tulang simatua ni Bapa Sintua Andi Parulian Sinaga, Inang Sintua Rosmawati Purba, pakon Inang Nurmauli Purba. Ididah Ham haganupan orang tua nami pakon niombah nami on, Tuhan, na ibagas proses pemulihan pakon na irawat i rumah. Tangan-Mu na gok kuasa in manjamah uhur, pingkiran pakon angkula ni sidea. Ase pori pe, Tuhan, sidea ibagas masa proses pemulihan ope. Tapi biarlah pemulihan demi pemulihan terjadi dalam hidup mereka. Tampeihon Ham tangan-Mu na gok kuasa in, ase lambin roh sempurnani kesehatan ni sidea, Tuhan. Janah age pe galek angkulani halani bani proses pemulihan ope, iman mereka tetap iman yang teguh kepada Tuhan. Holong ma Ham, Bapa, sai lambin tambahkon Ham ma hubani sidea kesehatan. Sonai do homa, Tuhan, age orang tua nami na lansia, Bapa Sintua Emeritus D.A. Purba, Inang Sintua Emeritus Mariani Sinaga, na ibagas proses pemulihan ope, Tuhan. Ibagas hatuaon ni orang tua nami on, tongon humbani parangkulaon galek ma sidea. Humbani gogoh moru ma tongon gogoh ni sidea, Tuhan. Tapi ulang paturut Ham galek pakon partonduyon ni sidea. Jamah Ham torus orang tua nami on, Tuhan. Ase ibagas haganupan keadaan ni sidea na domma matua, angkula ni sidea na lambin roh galekni, tapi biarlah iman orang tua kami ini totap manjolom tangan-Mu na markuasa in. Sonai do homa, Tuhan, age keluarga na lape dapotan tuah, mangelek hanami hu Bamu, ase bere Ham ma pasu-pasu-Mu, Tuhan. Ajari Ham bapa inang na lape dapotan tuah on, ase totap marsada ni uhur, mangindo pasu-pasu na humbamu, marhasabaron paimahon jawaban tonggo ni sidea. Dan biarlah cara dan waktu Tuhan itu terjadi dalam hidup keluarga na lape dapotan tuah. Harap uhur nami, Tuhan, ipasaut Ham ma sura-sura ni uhurmu ibagas pargoluhan ni keluarga demi keluarga. Tarima kasih ma, Bapa. On ma tonggo nami hu Bamu, ibagas Kristus Jesus Tuhan nami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangari hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni. Boan ma galangan anjaha roh ma nasiam hu lobeini. Sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sukacita surga, itulah kekuatan bagi jiwa. Ku dapat rasakan kasih-Nya di tengah badai yang bergelora. Terima sukacita surga, itulah kekuatan bagi jiwa. menaklukkan badai yang bergelora. Haleluya, Kau ada dalam hatiku, takkan patah semangatku, takkan hilang kekuatanku. Haleluya, ku dengar sorak bagimu, sukacita surga nyata penuhiku. Terima sukacita surga, itulah kekuatan bagi jiwa. Ku dapat rasakan kasih-Nya di tengah badai yang bergelora. Terima sukacita surga, itulah kekuatan bagi jiwa. Ku dapat saksikan kuasa-Nya, taklukkan badai yang bergelora. Haleluya, Kau ada dalam hatiku, takkan patah semangatku, takkan hilang kekuatanku. Haleluya, ku dengar sorak bagimu, sukacita surga nyata penuhiku. Terima sukacita surga, itulah kekuatan bagi jiwa. Ku dapat rasakan kasih-Nya di tengah badai yang bergelora. Terima sukacita surga, itulah kekuatan bagi jiwa. Ku dapat saksikan kuasa-Nya, taklukkan badai yang bergelora. Haleluya, Kau ada dalam hatiku, takkan patah semangatku, takkan hilang kekuatanku. Haleluya, ku dengar sorak bagimu, sukacita surga nyata penuhiku. Haleluya, Kau ada dalam hatiku, takkan patah semangatku, takkan hilang kekuatanku. Haleluya, ku dengar sorak bagimu, sukacita surga nyata penuhiku. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhurnami hu Bamu. Halani hun Bamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on, isombahkon hanami do hu Bamu na gabe galangannami, dirinami, pakon humbani hinadongannami na dob binereMu in. pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkon nami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaon-Mu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkap Ham ma uhur nami marhitei Tonduy-Mu, ase lambin ididah, ibotoh, janah ihamalaskon uhur nami buei ni silayak-layak-Mu, na dob ijalo hanami pakon na sihol bereon-Mu ope hubannami. Ajari Ham ma hanami laho mangondoskon galangan nami, na patut galangkonon nami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-elek nami on, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ganup binere-Mu in tonduy pakon angkulangku. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameni bani tonduymu. Amen. kasih-Nya, di tengah badai yang bergelora. Terima sukacita surga, itulah kekuatan bagi jiwa. Dapat saksikan kuasa-Nya, taklukkan badai yang bergelora. Haleluya, Kau ada dalam hatiku, takkan patah semangatku, takkan hilang kekuatanku. Haleluya, Kau bagiku, sukacita surga nyata. Haleluya, Kau ada dalam hatiku, takkan patah semangatku, takkan hilang kekuatanku. Haleluya. Haleluya. Kau ada dalam hatiku, takkan patah semangatku, takkan hilang kekuatanku. Sukacita surga nyata penuhiku. Sukacita surga nyata penuhiku. Sukacita surga nyata penuhiku. Haleluya, ku memuji-Mu Tuhan, karena kasih-Mu tak berkesudahan. Di atas gunung dan di bawah samudra, tanganku kuangkat pada-Mu, mensyukuri rahmat yang Kau beri. Kakiku melompat bagi-Mu. Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Ia baik, kuasa-Nya selamanya, kasih setia, kasih setia-Nya. Karena kasih-Mu tak berkesudahan, biarlah yang bernapas memuji Sang Raja. Di atas gunung dan di bawah